Jadikanku alat dalam rumah-Mu, inilah hidupku di tangan-Mu. Bentuklah seturut kehendak-Mu, pakailah sesuai rencana-Mu. Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu dalam setiap jalanku, memuliakan nama-Mu. Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu dalam setiap jalanku, memuliakan nama-Mu, memuliakan nama-Mu, memuliakan nama-Mu. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, i bas kesempatan enda ikataken kami mejuah-juah. Bage pe man bandu turang senina kami si kali enda denga kam bengket ku bas kebaktianta enda, baik secara online atau offline, ikataken kami mejuah-juah. Ialo-alo kami kam alu meriah ukur. Wari enda silakoken me kebaktian nutup tahun, wari si perpudina i bas tahun enda. Sope kita megeti tahun si mbaru, i bas kebaktian enda ibabai kita nulih ku wari-wari si enggo lepas. I ja erbage-bage kecibal enggo sibentasi, janah tetap kita mejuah-juah seh ku bas pengujung tahun enda. Kerina enda sigejap erkiteken belinna perkuah ate Tuhan man banta. E maka, radu kita mpekerki puji-pujinta man Dibata si jadi pengataken bujur i bas kebaktianta enda. Mari kita, asa bancina, kita tedis kerina. Rende kita nomor 157, nomor 1 seh peduaken. bas gelar Dibata Bapa si tetap setia ngarak-ngarak perdalanen geluh manusia, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si jadi penebus man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia. Mejuah-juah man bandu kerina si reh ku rumah Tuhan i bas wari enda. Malem me atendu erkiteken ialokenndu me pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Erkiteken iidahna ketutusenndu ersembah. Amin. Keleng atena mbincar tep-tep erpagi-pagi, bali tetapna ras matawari si pultak arah timur. Perngandungen 3 ayat 23 si menjadi berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden 298 bait 1 seh 3. Perpulungen enggo banci kam kundul. Pujin nandangi keleng ate Dibata kempak kerina tinepaNa. O Tuhanku, o Dibatangku, pusuhku metedeh nandangi Kam. Mesikel-kel aku ngaloken ras ngejapken pemereNdu si mbelin e. Malem kel ateku ersembah man baNdu, erkiteken kiniulinNdu si la erkeri-kerin. Lalap ateku ngataken bujur man Tuhan, kupuji Kam la erngadi-ngadi, ersurak meriah ukurku muji gelarNdu. Tataplah ku sekelewetta, deleng-deleng si meratah dem alu erbage sinuan si mehuli. Nehenlah lawit si mbelang, i je mbue kegeluhen tinepa Dibata si deban. Tataplah langit si meganjang, si nuduhken kuga mbelinna kuasa Dibatanta. Terpujilah gelarNdu, Tuhan, teridah kiniulin si enggo isikapkenNdu man kami kerina. Doni enda kuh dingen sampur alu erbage si mehuli. Ikimbangken Tuhan mbalmbal si meratah. I je mbue pangan man kerina asuh-asuhen. Ipeturah Dibata erbage sinuan-sinuan, gelah banci kita nerusken kegeluhen. Ibereken Dibata suari ras berngi, gelah ersibar waktu erdahin bage pe pekesahken. IpesusurNa udan rikut ras keperlun doni enda. IberekenNa paksa lego gelah banci kita merdang. Lanai lit si kurang, kerina enggo kuh ibahan Dibata gelah malem ateta nggeluh i babo doni enda. E maka, ola aru ateta kerna kai si niperluken ras si niarapken kita. Dibata Bapanta enggo leben ngukurken ras nikapkenca kerina. E maka ersuraklah alu ukur meriah, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 443 bait si pemena ras si peduaken. IberekenNdu papen umur si gedang, penampat man bandu labo kap kurang. Tiap-tiap wari berekenNdu gege, ras ngaturken jabu, berekenNdu pemege. Kerina kita muji gelar Tuhanta, alu ukur tutus puji haleluya. IberekenNdu jine ukur si saber, penlias atendu tetap ngemalem. Kerina cukupindu si perlu bangku, si njujurkenndu em si kerajanku. Kerina kita muji gelar Tuhanta, alu ukur tutus puji haleluya. Kinata kegeluhen manusia. Nginget simparna kiniulin Tuhan, mari dage siakuken dosa-dosanta, nintalah i bas pusuhta, "O Tuhan, rusur kal kami la megiken kataNdu. Ilakoken kami bagi sura-sura doni enda saja, seh maka enggo icurnaken kami gelarNdu arah perbahanen kami si tep-tep wari." O Tuhanku, Alemi kal kami, o Tuhan, sabap mawen surut semangat kami ndahiken dahin gerejaNdu. Rusur pe la tergejap man perpulungen keleng ateNdu arah pengerana ras perbahanen kami. O Tuhanku, alemi min salah kami, o Bapa, adi geluh kami la maba kemalemen ate man teman kami manusia, man isi jabu kami, man kade-kade kami. O Bapa, bere min maka igejap kami pusuhndu si melias ngalemi ras ngaloken kami, gelah menahang kal pusuh kami ras malem ate kami i bas erlebuh man bandu. O Tuhanku, alemi salah dosangku, alemi. Asa bancina, mari ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. I bas Dibata saja ngenca tendindu teneng, sebab Ia me keselamatenndu. Ketenengen idatken kalak si rembak dingen erdame ras Dibata. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu. Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo kulesapken, janah salahndu pe enggo kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu. Amin. Malem kel atendu erkiteken dosandu enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia, alu radu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden 184 bait si pemena ras si peduaken. Yesus Tuhanku, jaminisa, kerina dosaku, tebusina. Geluh si mbaru, jujurkenna, meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendesenku rasa lalap, temani aku, o Penampat. Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Man bana sikap tuhu, keleng atena negu-negu, mindo man bana ola madu, maka iberena pasu-pasu. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendesenku rasa lalap, temani aku, o Penampat. Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Perpulungen banci kam kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Epesus 5 ayat 13 seh 16. Epesus 5 ayat 13 seh 16 iogeken kami man banta kerina. Janah kai si ibukaken i bas terang tangkas me. Janah kerina si banci idah alu tangkas, e terang gelarna. E me sabapna maka ikataken i bas ende-enden, "Medakkenlah, o kam si tunduh, janah kekekenlah i bas si mate nari. Ersinalsal me Kristus ku babondu. E maka perdiatekenlah lagu langkahndu. Ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sabap wari-wari enda la kap mehuli." Terjeng jenda, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Jahwe Dibata Bapa si ni Surga, Kam Tuhan pematang kegeluhen kami, si enggo ngarak-ngarak kegeluhen kami segedang tahun 2021 enda, seh maka enggo ibentasi kami wari-wari, seh kami ku bas penghujung tahun enda. I bas wari si perpudina i bas tahun enda, Tuhan, reh kami ngadap man bandu i bas kebaktin nutup tahun enda, janah seh me paksana gundari enda idengkehken kami sada katandu si ioge kami arah Pustaka Si Badia. Tuhanlah si mereken Kesah Si Badia guna banci kemahenndu ngerana kerna kata Tuhan dingen kerina ngawan ni perpulungen ngaloken katandu enda. Iantusi kami sura-sura Tuhan erkelangken katandu si ibegiken kami i bas wari si sendah. Ngerana dage Kam Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca, dingen reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sipepayo Pustaka Si Badianta i bas Kitab Jeremia 29 ayat 10 seh 14. Jeremia 29 ayat 10 seh 14, iogeken kami man banta kerina. Kenca bage nina Tuhan, "Adi enggo genep 70 tahun kam i Babilon, Kuperdiateken me kam, dingen padanKu pe Kusehken, maka Kubaba kam mulih ku tanehndu. Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam, e me gelah kam senang labo gelah cilaka. RencanangKu e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu. I je erlebuh me kam kempak Aku, reh kam ndahi Aku dingen ertoto, janah Kualoi kam. Idaramindu Aku janah jumpaindu Aku. Erkiteken alu bulat ukurndu idaramindu Aku. Tuhu, katangKu, ijumpaindu me Aku, dingen Kubaba me kam mulih i bas pembuangen nari. Kupepulung me kam i bas kerina negeri, dingen i bas kerina ingan nari i je kam enggo Kukerapken. Jenari Kubaba me kam mulih ku negerindu i je nari kam ibuang. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda." Mejuah-juah man bandu kerina ngawan ni perpulungen si i rumah. Luar biasa kekelengen Tuhan si ialoken kita sedekah tahun 2021 enda. Enggo kita banci, hanya tinggal beberapa jam lagi kita menuju ke tahun yang baru. Maka patut nge kita ngataken bujur man Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, lit sada cerita kesaksin si ioge kami, janah ibagiken kami man banta kerina. Ada seorang bapa, ia enggo usia mungkin saitun, baru-baru saitun, dan passionnya adalah menulis. Maka idatlah sada tulisen, janah bagenda isi tulisenna. "Tahun ini aku harus menjalani operasi pengangkatan batu empedu. Dan karena operasi itu, aku harus terbaring lama di tempat tidur untuk pemulihan. Di tahun ini jugalah aku menginjak usia 60 tahun sehingga aku harus pensiun dari pekerjaan yang begitu aku cintai, yang sudah kutekuni selama 35 tahun. Di tahun ini pun aku ditinggalkan oleh ayah tercinta yang sudah berusia lanjut. Dan di tahun yang sama pula, anak kami terkasih gagal mengikuti tes masuk fakultas kedokteran karena mengalami kecelakaan mobil. Perbaikan untuk mobil ketika kecelakaan itu sungguh menguras seluruh tabungan kami. Sungguh tahun ini adalah tahun yang sangat buruk bagi keluarga kami. Itu yang dia tuliskan. Kemudian istrinya masuk ke ruang menulis itu, ke ruang belajar itu, dia baca, dia tersenyum, lalu sang istri duduk dan mengambil kertas baru. Di samping tulisan bapak ini, dia tuliskan, "Tahun ini, akhirnya saya berhasil melalui sebuah operasi mengeluarkan batu empedu yang sudah bertahun-tahun membuat saya terganggu, membuat saya kesakitan. Saya juga bersyukur di tahun ini saya bisa pensiun dengan sehat dan bahagia setelah diberikan Tuhan kesempatan 35 tahun berkarya, berkarir di pekerjaan yang begitu saya cintai, dan saya bisa menafkahi keluarga dengan itu. Setelah pensiun ini, saya bisa fokus kepada passion saya, banyak waktu untuk menulis. Di tahun ini pun, ayah saya menutup usia tanpa ada sakit. Di usia ke-90 tahun, ayah saya pergi kepada Tuhannya dengan damai dan bahagia. Tahun ini pun saya bersyukur karena Tuhan melindungi anak saya. Sekalipun dia mengalami kecelakaan mobil, tetapi Tuhan menyayangi nyawanya sehingga hanya mobil kami yang rusak dan perlu perbaikan, tetapi anak kami selamat. Sungguh tahun ini adalah tahun yang penuh dengan berkat Tuhan." Perpulungen si nikelengi Tuhan, pengalaman setahun yang sama, kisah hidup dari keluarga yang sama, dilihat dari dua sudut pandang yang berbeda. Dua sisi yang berbeda. Satu melihatnya sebagai banyaknya musibah, satu melihatnya sebagai bagaimana Tuhan memelihara di tengah-tengah badai kehidupan. Penungkunenna, kita arah apai? Lebih terbiasa kita melihat dengan sudut pandang yang mana? Enggo kin kita ngasup ngidah kai pe si terjadi sebagai satu bagian dari rancangan Tuhan? Rencana Tuhan yang tidak pernah adalah rancangan kecelakaan, selalu rancangan damai sejahtera. Si mehuli lalap irencanaken Tuhan man banta. Enggo kin kita ngasup ngidah kecelakaan, kerugian, penyakit, dukacita segedang tahun enda sebagai bagian dari rancangan Tuhan? Karena sejatinya, la kin pernah itadingken Tuhan kita sada wari pe. Maka lit kata-kata Ebenezer, "Sampai di sini Tuhan menolong kita." Enggo sibentasi sada tahun enda, selalu kita dalam perlindungan Tuhan. Itemani Tuhan kita lalap. Apakah pernah Tuhan meninggalkan? Pernahkah Tuhan menyembunyikan diri dari umat-Nya? Jawabannya pernah. La mungkin pernah, mungkin lenga pernah sialami, tapi leben ialami bangsa Jehuda si tersurat i bas kitab Jeremia, bindu 29 si jadi bahan perenungenta sendah, bahwa dengan sengaja selama pembuangan Allah menyembunyikan diri. Dibata la atena ijumpai. Sengaja kena la mperdiateken bangsana. Em erbanca bangsa Dibata, kalak Jehuda yang begitu bangga dengan statusnya, "Aku enda umat pilihan." Tapi selaku kalak pilihan ia ibuang. Ngiani kuta sucina Jerusalem pe ia la banci, Walau pe i bas Babilonia la lit penindasan fisik seperti waktu di Mesir, mereka menjadi budak di Mesir. Tapi i bas Babilonia la lit penindasan secara fisik. Hanya saja mesuina e mempertanyakan jati diri. Adi kami la lit Dibata kami si mperdiateken kami, dage kami ise? Siapa lagi kami bangsa Israel, bangsa Jehuda enda, adi la kin bangsa umat pilihan Allah? Enggo mentalna si kena. I je me tampil Nabi Jeremia dengan pesannya bas ayat si 10 si ndai enggo ioge kita. Nina Tuhan, lit waktuna. Adi enggo genep 70 tahun, kuperdiateken me kam. Padanku pe kusehken. Tapi genep lebe 70 tahun kam nggeluh i bas ingan buangen enda. Enda enggo sada rentang waktu rancangan Tuhan yang mungkin adi iukur-ukuri, ya, piga tahun dikin dekahna kita ngasup la nggeluh ras Dibata. 70 tahun ninta, ih, sada wari pe kila kita la ngasup. Adi Dibata menyembunyikan diri dari kita. Kecuali kita, lain cerita ya. Kita nge lalap si menyembunyikan diri dari Tuhan. Tah enggo piga kali Tuhan erlebuh man banta sada wari enda gelah kita ku gereja. Adi lang ikut kebaktin online pe lo dalih, e pe la sibahan waktunta. Mari, nina Tuhan erkelangken pengurus-pengurus ras pertua diaken pengepkep. PJJ kita, PA kita, kita nge enda si la mperdiateken Tuhan. Kita nge enda rusur cebuni, sibahan ka kesibukenta. Tempa-tempa Tuhan e harus antri. Nimai Tuhan e di tengah-tengah kesibukan-kesibukan kita. Timai lebe ya Tuhan, enda lebe kudahiken, e maka kari kam, e maka kam antri. Tempa-tempa bage si perlakoken Tuhan. Mari silihat bas dirinta. Tapi bersyukurlah kita karena kita la ngalami kai si ialami kalak Jehuda. 70 tahun la tanggung dekahna. Di situlah setelah 70 tahun baru Tuhan mau mperdiateken, megiken totona. Adi idaramina alu bulat ukur, ijumpaina nge Tuhan. Ya. Memang waktu e erkiteken sakit secara mental, jati diri dipertanyakan ketika ada nabi lain seperti Nabi Hanania yang bernubuat, "Kam ibuang i jenda hanya 2 tahun, o kalak Jehuda." Enak didengar tapi palsu. Harapan-harapan yang enak didengar tapi palsu. Kita bersyukur sekali. Sada menit pe selama tahun enda la kita itadingken Tuhan. La pernah kita la diate Tuhan. Ya. Maka rukurlah kita, adi rusur denga kita la mediate, adi Tuhan enggo mengundang kita untuk datang ke hadirat-Nya, datang kepada-Nya. Tapi, aminna gia bagi si ialami kalak Jehuda enda, 70 tahun tempa-tempa Tuhan cuek, tempa-tempa Tuhan memalingken wajah, menutup telinga, e pe labo ban segat atena. Tuhan engkelengi bangsana, tapi bangsa e terlalu susah untuk diajar, mesera man katanken. Maka ketika Tuhan diam, itu adalah waktu untuk berpikir, introspeksi diri, gelah jera. Tapi kenca masa-masa si mberat e ibentasi, tan Tuhan jine si ngangkatken mulihken bangsana e. Em janjina, "Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda," nina. Jadi enda janji Tuhan yang bukan janji-janjinya manusia, janji manis, labo ya. Jadi sitagangilah padan Tuhan e, memulihkan keadaan kita. Aminna la bagi ngetep lacina. Ya, kita mungkin tidak berharap bahwa selama 70 tahunnya bangsa Yehuda enda lah kita pe nimai pertotonta ijawab Tuhan, lang. Tetapi ada waktu Tuhan yang paling tepat menurut Tuhan, i je maka iberekenNa jawaban doanta. La bagi kalak Karo nina ngetep lacina, je si ketep-tep langsung pedasnya terasa. Meser, ya, lang. Ada proses yang kita kadang-kadang merasa, "Tuhan, kenapa diam saja? Kenapa Tuhan membiarkan ini terjadi?" Tapi kata Tuhan mpetetap ukurta maka Dibata mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu. Temanta pe ngatakenca banta, Dibata nikapken wari si pepagi man banta. Jadi, bali ras kata Tuhan si erkelangken Nabi Jeremia man kalak Jehuda, adi erlebuh umat e, reh ia alu bulat ukur, ialoi Tuhan. Adi ia ndarami Tuhan, ijumpaina me Tuhan. Enda menjadi janji Tuhan man banta. Tapi harus kita nggit berusaha erlebuh man Tuhan, ndarami Tuhan, nikapken waktu khusus man Tuhan. Janah i bas ayat si 14 pe nina i jenda, Dibata enggo nggit ijumpai, janah Dibata si maba pulang ke Jerusalem. Janah enda enggo terbukti, asum Raja Kores jadi raja Persia, iaturken Dibata gelah ersuruh ukurna banci kalak enda mulih ku Jerusalem. Jadi itu adalah kesaksian Alkitab bahwa Tuhan menyiapkan rancangan yang terbaik, yang bukan hanya sekedar janji. Maka perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas nutup tahun 2021 enda, mari situlihken kentisik mundur kita mulai Januari 2021. Apakah pencapaian sudah sesuai dengan harapan? Ataukah kita yang sudah sangat yakin, uga pe 2021 labo mungkin COVID lit denga, kepeken seh asa gundari lit denga. Bagaimana dengan doa-doa kita? Berapa banyak doa kita yang sudah Tuhan jawab? Entah justru melalasa kita erkadiola, banyak penyesalan, ternyata saya terlalu buang-buang waktu, ternyata saya terlalu berlama-lama menyimpan rasa tidak enak dalam hati. Ataukah justru kita melala kal kita dat kejutan i bas Tuhan nari, segedang tahun enda. Si la sipindo, si la terukuri kita, si enggo isikapkenNa man banta. Berapa banyak kam yang terkejut bahwa ternyata tahun enda kam ipilih jadi pengurus Moria, pengurus Saitun, pengurus Mamre, Permata, bahkan BPMR. Ya, kami sendiri pe la menyangka-menyangka akan menjadi ketua runggun dalam tahun 2021. Ya, kejutan-kejutan yang Tuhan berikan. Maka mari sinen enda sebagai tanda keterbatasan manusia dan tidak terbatasnya Tuhan. Ubah jadi pengharapan untuk 2022 yang lebih baik. Penuh pengharapan kita melangkahkan kaki kita dan meninggalkan tahun yang lama, tapi ingat, bagian kita juga tetap ada, kan? Bagian kita untuk meninggalkan tahun yang lama, masuk ke tahun yang baru adalah kita harus menjadi lebih baik. Ogenta mpersingeti kita i bas ndai Epesus 5, "Perdiateken lagu langkahndu, ola kam nggeluh bagi kalak motu. Kesempatan si lit e pergunaken, wari-wari enda la kap mehuli," nina. Jadi, selama ibereken Tuhan denga kesah kegeluhenta man banta, berarti selama itu pun kita punya waktu untuk bertobat. Pakeken pergantian tahun enda pe jadi satu evaluasi diri, ada hal-hal yang harus diubah, ada hal yang harus kita bertobat dan meninggalkan dosa itu. Mari jadikan diri kita lebih baik. Si peduaken, baginta e mekap mencari Tuhan. Darami Tuhan, bangun hubungan dengan Tuhan, karena Tuhan selalu siap untuk dijumpai kapan pun. Tuhan selalu menunggu kita datang. Mari sitingkatken frekuensi doanta, pribadi, keluarga, bas gereja, supaya kuantiti bertambah, kualiti juga bertambah, em si ateta. Dan kalau kita adi enggo kin sikap kal kegeluhenta, relasinta ras Tuhan, kita percaya bahwa Tuhan pegang kendali. Tuhan tahu apa yang sedang Ia rancang dan Ia lakukan. Dibata pe ngasup mengubahkan situasi dengan kuasa-Nya yang luar biasa. Jadi aminna pe, i bas kita mentasi 2021, masuk kita ke 2022, la sieteh kai si menunggu kita, ya. La sieteh kai si nimai kita i bas tahun si reh, tapi amin bage gia, erkiteken kita erdalan i bas kiniteken, berjalan dengan iman, walau dengan tanda tanya, kita berjalan maju dengan percaya diri dan percaya Tuhan. Em si penting. Yakin kita, percaya diri dan percaya Tuhan. Adi percaya diri ngenca, gelarna petua-tuaken. Adi percaya Tuhan ngenca, itu pun sudah bagus. Tetapi kita pun perlu yakin bahwa diri kita ini pun alat Tuhan. Diri kita enda pe enggo iajarken Tuhan. Bersama Tuhan, jadi yakin. Janah si peteluken, ja nggit kita ituntun, dibentuk, walaupun sakit, ya, bagaikan bejana siap dibentuk. Pembentukan prosesnya itu kan bukan yang gampang. Tapi gelah jadi bagi si ngena ate Tuhan, gelah labo bagi ate-ateta, uga atendu Tuhan, aku nggit dibentuk. Pakai aku. Kalau adi kita kin pengurus, pakai aku Tuhan jadi pengurus. Adi kita kin anggota, Tuhan aku mau jadi anggota yang lebih setia lagi tahun baru ini. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mungkin 2021 labo tahun yang menukah untuk silewati, ya. Bukan tahun yang mudah untuk dijalani. Ada yang kehilangan, ada yang dukacita. Kekelengenta si mungkin awal tahun ras denga kita, tapi gundari nutup tahun lanai kita ras. E pe tentu erkadiola kita. Ada dukacita yang belum sembuh. Tetapi patut nge kita ngataken bujur, seh tanggal 31 Desember 2021 enda, Tuhan menolong. Seh kita bas titik enda si gundari enda, tading piga-piga jam nari tahun si mbaru. Tuhan masih menggenggam tangan kita, maka patut kita bersyukur, ngataken bujur, kataken gundari, "Bujur Tuhan." Ngaku kita Dibata e luar biasa. Maka setiap pelajaran hidup kita aminkan itu adalah bagian dari rencana Tuhan. Si tujunna pasti rancangen damai sejahtera, labo rancangen kecelakaan. Isikapken Tuhan Dibata pe tahun si mbaru man banta, gelah kita siap jadi pribadi yang baru, pribadi yang lebih baik, si lit progresna. Jangan kita anti perubahan selama itu baik. Mari kita berubah, bergerak terus melihat yang baik, dan kita ingin juga seperti itu. Lit hal-hal yang memang tidak bisa kita ubah. Si e sialokenlah. Permata kam la banci milih i ja kam tubuh, bas keluarga si gundari, keluargandu, terimalah. Mamre ras Moria, enggo terlambat adi memilih, sanga Permata kam memilih. Adi gundari, enggo e pasangen geluhndu, terimalah. Hal-hal yang tidak bisa kita ubah. Tapi hal yang bisa kita ubah, jangan kita keraskan hati. Ada sifat-sifat yang mungkin kurang baik selama ini, sifat-sifat yang sebaiknya tidak ada, sibenekenlah. Maka sebagai penutup renungenta i bas penutup tahun enda, iangkatken kami sada doa Serenity Prayer, yang adalah doa yang dituliskan oleh Reinhold Niebuhr. Ya, isi doa itu adalah seperti ini. "God, grant me the serenity to accept the things I cannot change, courage to change the things I can, and wisdom to know the difference." Mera-meralah salah kami ngogekenca. Dalam bahasa Indonesia, "Ya Tuhan, berikanlah aku ketenangan untuk menerima hal-hal yang tidak dapat aku ubah, keberanian untuk mengubah hal-hal yang dapat kuubah, dan kebijaksanaan untuk mengetahui perbedaannya." Endalah si menjadi totonta man Tuhan, i bas kita punya semangat baru melewati pergantian tahun 2021-2022 enda. Gelah hikmat Tuhan, kata Tuhan si tetap ngajarken kita i bas ngubah hal-hal si banci iubah, bage pe ngaloken hal-hal si la banci iubah, janah meteh kai bedana i bas kedua hal enda. Tuhan si masu-masu kita kerina, mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ikataken kami bujur man bandu i bas renungen si enggo idatken kami i bas tutup tahun enda. Ajari kami ngelakoken katandu, kesahndu si badia si mpengasup kami, guna ngaloken, terlebih-lebih ndalanken katandu enda i bas kegeluhen kami. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluken kekeke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Genduari ibereken kesempaten man banta nehken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata kerna persembahen pengataken bujur. Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ijanjikenndu man si meganjangna. Mari iherta ngendesken persembahen, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 471. Ertoto guna persembahen bage pe pertoton syafaatta. Toto kita. Bapa si ni Surga, bas kesempaten enda, o Bapa, wari si terakhir i bas tahun 2021, alu ukur meteruk, iendesken kami sada bagin pemereNdu si jadi persembahen kami guna gerejaNdu, guna permuliaken gelarNdu saja, Tuhan. Aloken dage persembahen kami enda, dingen ajari kami tetap ngakuken maka kerina si lit i bas kami rehna i bas Tuhan nari. Janah Tuhan ka si ngajari kerina kami anak-anakNdu, makeken si tading i bas kami guna kiniulin, guna jadi pasu-pasu pe man isi jabu kami, man keluarga kami, man kerina kalak si kelewet kami. Bapa si ni Surga, i bas pendungi tahun 2021 enda, mindo kami man baNdu, o Tuhan, tetap min Kam negu-negu kami, tetap min Kam negu-negu keluarga isi jabu kami, si tading ndeher ras kami ntah pe si ndauh ras kami. Tuhan, adi lit si gundari pe i bas kelemahen tubuh, mindo kami gelah Tuhan si mpepalem, Tuhan si mereken kesembuhen, gelah banci Tuhan alu ukur meriah masuki tahun si mbaru, e me 2022. Bapa si ni Surga, mindo pe kami Tuhan, gelahna kerina erbage-bage dosa, pelanggaran, ras kelepaken kami si enggo ilakoken kami sepanjang tahun enda. Ajarindu kami gelah isadari kami kerina kelepaken kami enda. Janah mindo kami, Tuhan, lah ngalemi salah dosa kami enda, Tuhan. Gelah atan kami tetap igelari anak-anakNdu. Gelah atan kami mengketi tahun si mbaru, ngaloken tetap pemasu-masun Tuhan i bas geluh kami. Bage pe Tuhan, ajari kami, gelah i bas pendungi tahun enda pe nggit kami mbersihken pusuh kami. Adi lit kemeneken, lit aru ate, ceda ate, pusuh si luka erkiteken perbahanen kalak si deban pe Tuhan, enda kerina ajari kami nggit ngalemi. Ajari kami gelah nggit kami ngaloken kekurangen-kekurangen teman kami, kekurangen keluarga kami, kekurangen teman kami sada perpulungen i bas gereja enda. Gelah Tuhan, la ibaba-baba kami permasalahen tahun enda ku tahun si reh. Kai pe si terjadi Tuhan, ajarindu kami gelah nggit kami tetap ersada i teruh perkuah ate Tuhan saja. Bage pe kerina biak-biak si la mehuli bas diri kami. Adi kami lit denga si mekisat, adi lit kami si perampus, adi lit kami si nggit denga cian man kalak si deban, pedauh min enda kerina. Ulanai min enda pe ikut ras kami. Kerina enda itadingken kami i bas tahun-tahun si enggo lewat, janah kami mau jadi orang yang baru, yang lebih baik lagi. Bapa si ni Surga, siap kami ngaloken kerina pemerendu, pasu-pasundu i bas tahun si mbaru enda kari. Janah pasu-pasundu pe Tuhan, gelah pelayanan gereja si enggo isehken segedang tahun 2021 enda pe jadi pasu-pasu man kerina ngawan ni perpulungen. Tetap pe Tuhan si ngajari i bas program kerja tahun 2022, tambah ka jingkatna kerina si erdahin gereja Tuhan. Reh majuna GBKP Runggun Cibubur, reh megegehna, reh paguhna pe kiniteken kami kerina perpulungen bage pe si erdahin Tuhan. Bapa si ni Surga, pendahin ras usaha kerina ngawan ni perpulungenndu. Ntah uga erbage kecibal pendahin keuangenna, perekonomianna tahun enda. Tek kami Tuhan, i bas tahun enda pe Tuhan si enggo mencukupken, janah i bas tahun si reh ada pemulihan perekonomian. Tuhan si masu-masu, kai si enggo idahiken, kerina keringat, kerina air mata si enggo ndarat, usaha-usaha tidak ada yang sia-sia erkiteken Tuhan si masu-masusa. Bage pe Tuhan, inget kami pemerintah kami, i bas nangani COVID-19 secara khusus. Ajari kami mere hikmat kepentaren man pemerintah kami pe, gelah banci ia pe kerina erdahin guna kinulin rakyat, guna banci njagai kerina arah peraturan-peraturan, janah kami pe banci ngikuti protokol kesehatan si benar, gelah kami kerina aman jauh i bas kerina virus-virus. Bujur Bapa si ni Surga, melala denga si harus ipindoken kami, tapi tek kami, beluhen Tuhan mere asangken kami mindo. E maka itutup kami tahun enda, janah ersikap kami guna ngaloken tahun si mbaru, tetap Tuhan si nemani ras njayam kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus ertoto ersembah kami man bandu. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Perpadanen man Dibata. Genduari, bersihken dage man bandu. Ulanai kam ndabuh ku bas kubang dosa, si ncurnaken dirindu bage pe Dibatandu. Erpadan aku, Tuhan, lanai kucedai gelarNdu alu ngelakoken lagu langkah si la mehuli i bas geluhku. Pakekenlah Kata Dibata jadi senjata ras ampang-ampangndu, i bas kam ndalani kegeluhen i babo doni enda. Erpadan aku, Tuhan, lanai aku nggit kentisik pe sirang ras Kam, kujaga ketutusenku ndahiken dahin perpulungenndu. Beritakenlah Berita Si Meriah man isi jabundu, man kade-kadendu ras kalak si langa nandai Dibata. Erpadan aku, beritaken Berita Si Meriah arah perbahanenku, gelah arah geluhku itandai kalak maka Kam me Dibatangku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita arah Kitab Ende-enden 327 bait si pemena ras si peduaken. Dibata si nemani, seh jumpa ka kita pagi, Ia tetap si ngkawali. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, labena cilingemenndu, pedana pangan tendindu. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Kita bagi pertoton si niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Patuhlah kam man perentahKu, tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah Kubere kemenangen nepet kam, desken galumbang si ergalun ku tepi lawit. Amin. Kebaktianta enggo dung, gundari paksa saat tenang, saat tenang simulai. Kami bas Runggun nari mengucapkan selamat menyongsong tahun baru 2022.